Takuk sono babu Tripura mungui Siciring sora amcaini Birindra ruaja parani Bisha romoi mokol hamia bemar kalai mani bai Nukhung mairang salia nok kusui huk kusui janani mai koroi omoni bagoi sak hamnai rok bo thangai naijak mayani bagoi mokol no salamui mandiya hinoi jungno saka omoni bagoi Tripura hani khaganang lukurok khaganang maya ganang Tripura sarok no je manchak chubachu bikha aro amchaini MLA sar borom ganang sini sar poldang sunobo je manchak chubachu sanka aro phainai phainani bagai kya koikha sini Takuk sono babu Tripura ta saka nainai di sini chubalai TV ni bisingtoi Khapangni takuksong bukuksong sung tunui sisiring sorani Barindra ruaja parago phai sokpaikya ino jung sini Tripura khoroksha bini hamya bemar manjagoi bisharomoi bini je hamya bemar kalaimani obo bisharomoi tak pojonto hamya ko kalai tongkha hingke jung tunui khobor manoi sini Birindra ruaja parago phai sokpaikya hingkai bisharomino bini bemar mokol hamya ongoi tabukbo jagani basa maya kutul maya ongoi tongo hingkai jung sini Takuk bobaino kok saronai bo sini lukuni thani chubasu sano jaite bini je hamya kalaimani bemar no obono lukuni thani khoksa khungnui chubasu manuipung saijo manuipung jaite bini obono operation rok khaidi manu hinui bo khakhayo hingkai sini Tripura hastini maya ganang lukurok khaganang lukurok nok sini I chubalai TV ni bisingtoi nongno chung sini contact number bongni bank account details joto roironai nok sungno contact khaimanai sung tabok sini Takuk hamya bai sung kok sarainai phaidi nok baskango khapangni takuksong bukuksong chubalai TV naitong nairok tabok sung sini Takuk bai malaikha sini je hamya kalaijak bobai sung tabok malaikha hingkai bini bukuktoi sung tabok lukurongni thani tama chubachu bi sung tabok kesa khana lainai bini obo tama bemar hinjak sung bafurun chini bo bemar manjagoi tongkha sung tabok bini khuktoino khukbai thang sung khana laisinai jungja lasuk nukhung sayani bisingtoi tabok je tabok omahaike hamya kalai tongmani kaisa nainai koroi kaisa sunai koroi omoni bagoi tabok akhi kalai tongo khaganang lukurok khakhayo nok chini Takukni kongno khanagoi khairungmung phainai chubachu rona hini khakhayo phaidi jung chini Takukni khuktoi lukurongni thani khaganang lukurok nongni thani tama bikha tama sanka jung tabok khanai nele chudi kalai no yongdi kalai no bolai sia nini sakang nini porichoi lukurong no jehetu lukurok bo sinani muchung jago
nini obono tama ongka jungbu sia lukubu sia nini obo tama bebar bangka tama rugi bangka engkai nung tabo rugi tahenai jung to tabo ino phai sopai ka birindra ruwaja para hinjang na bele barindra ruwaja para sisiring sorani no engkai tabo lukuno nini bumungke sa saikana rogara Sunil Babu Tripura. Oh, Sunil Babu Tripura. Suno Babu. Tripura. Suno Babu Tripura no. Sisi sora. Engkai imoje nini i rugiro ongmani khai. Mane bosor bisi busu ongka ba maskai busu ongka. Asin jora kalai mane. Asin masini jora no. Asin kita. Engkai tabok soito tabok rugi ongmani to tabok bosor kaisa kati ongka. Kanane ongka. Engkai tabok kuno omo doctor pakto sakhamnai rok nogrogo omo hai jaga rogo thangai nai jai khadoi. Nai jai meko. Kolai hospital thamjak. Kolai hospital thamjak. Kolai hospital thamni ognya phari yapong agotola jibi thanai deini sungo o kolai ni doctor rok engkai rang koroi thamaya engkai boemba chung gari sim free telai roi nai nok thandi me rang koroi thamanjai ya maphai jaga pele oron jora bai ar boro engkai aro dola sa inkoi bulung no phaloi o agotola jibi telangmani orbo raya kya sa kapal khayo se kurbo thui holo engkai abo jungno hinjak aro aisa phaidi do haina kai rang kori thanja jamande ya matong jakha pele doctor rok kai mane sajak aro aisa phaidi ni phaidi ni hinjak telang thamandi ya rang koroi engkai aipuka orugi asu bari jakti na bari jakya kya kom khwai phugo hari kuno engkai oroni se oro baki segoro jaka engkai obo thuika thango saka thane sonim barlai khola tiklai maton ka hapung toy lai dia thepleng yoi ai gola tuk phayo engkai hewan bai tagrang korai ai o bom basaro takubu khurok kya mad machu bajano chu bajano ai kya ma saro kya doctor telin thanani hinoi naija jamani phile engkai emne to pararongni borok rok nanai kya kya parani borong nayo nai phai nala kya ma sa bobo korai ja rang phusaro ja jamaya o bo ponjero ja phelo bora saro ja phele je kale mani mai chaya obai ai phol phokar kya paisaro ja ton ja phele engkai hamya kale manju tabo ongkai imoto tabo birat to hamya gojase ai to nibo ongya nogo to nibo karon ingke mokol se pura kaisa nukdia paise paikya mukse loilai mukse lo khoi parkha ingke tabo jung to tabo chini tipura hago borok aki hamya kalai tong ingke kabangma borok no chubalai mani nugo maya gana rok joto ijang aki rolai kema sarang ro koklai khanglai aki chuba jalai ingke tabo khaganang lukurongni ro noktak lukurongni ro tama bi kema sa chuba chutu bi o kema sa chuba chubi mani phele bonaro aisade kya telain thamano hine kya doctor gojarogo o kema sa je khokja phari khongni phari nong je phari toi telangai thanani ni himan play nok phari jakai nogro jajakai nogro engai baching a boro je akhai akhi no buthal jaksin nai peli bose jurung nai bose Sesungka ni taba anu kya putra khai je nona ang khai jo pada ang bijago lokurok no emne nugo khijago ang joto kanu kya ani dukhung aro mo ti bor por khari ni bagai ang nono khai jo pada payo ane ata bro salo saya ane osta mujaka je tang ne bor jati nono kya onor khai jo ang nono no kya emne kya phai ke ne hoya dia no kya lukurongni thani chubasu manka ingkai nungdo ta hospital o thanai hospital o thangoi nini mokol operation khaijaknai ingke nini mokol to tabo pura already kaisa omahake nukliya sesongka ingkai omono paithago singnani musungo je omahake yo nini mokol hamyangoi tongmani lai aino sakang rogo keu phainai phia kodoi nini atio sojonini jati gusti hindi omahake ba para ere elakani borok kaisa bung phainai phia kodoi kerja nai ne kerko kaisa nai kerko ingke tabo nung lukurongni thani aro paithakdio tama kokka sanani musuk ono pura nong no ono khai rong ang sajo pajo kya are ang dagro padari ke thawana nei nono sajo pajo bigang Sasure sa anu kya no ke lukurong kya phai nai phe di ani har bel nai phe di ang lukhung se suka ang tang nai ti nei se ayong jaga gai no kya ano nong no ono khai kya phai nai phe di sat emle sat anu kya phai nai phe di no ke lukurok nono de ang so su ki ga bi ko ang ani kya phai nai phe ni no kya ang pai jaga bole ses ano nono kya phai nai phe di emle sat
Kapangni takuksong bukuksong hingke sing tabok takukni kugo khanaka bisaro moino bini je hamya kalaimani bini je mokol hamya kalaimani bisaro ongkha tak pojonto elakani borok hindi ba parani borok hindi bono khorok japung chubachu ronai chubanai koroi bini sakbai thangni rang kyama satong jamani be rang khok puisa baibo GB hospital jora thangkapong GB hospital thamani bithini dam ase kabang doctor naijangnani khorcha ase kabang ongoi bo naijak mandiya hingkai doctor rok bono sapong aroisa phaidi hino hingkai rang phok kuisa korini bagoi bo tabok thanjak mandiya hingkai oboni bagoi no tabok bisaro ongoi tongkha bini haimya je kalaimani tak pojonto kaisa phung bono naiphai koroi sini tipra sarokai omahai asukdi chayang jasina omahai asukdi chukyang jasinai जों बिसि बुरुम बुरुमनो नुगो चिनि तिपरा हास्तियो आसुंनो बरक अमाइके बेमार कालाइके बेमार इंगोखाय चिनि खागानां मायागानां लुकुरक जुबालाय मानि बदल बदल फायै जुबालाय मानि साइजखाय मानि जों नुगो अमाहायकेनो चिनि ताखुक बोताबो लुकुरनि थानि जुबासु खक्सा खंनिमान लुकुरंनि थानि जुबासु सानो जुबासु बियो नकिया जायते बिनि खरंनो खाना नानि तय इंकाय बो आरोबो साका चिनि एरियानि चिनि सात MLA नि थानि बो जुबासु बिखा क्या बनो क्या फाइनाय फाइनानि बागै बिनि पर्सनल रिक्वेस्ट खायका बो चिनि सात नो क्या फाइनाय फाइनानि बागै कारण हिंकाय आमहायके बो ताबो हामया कालाय तंग मानि बिनि नुखुं बरो बिनि मायरां बरो बसे ताबो इ नुखुं नो सालकनाय ताबो बसे अमाहायके बेमार मानजागै हामया कालाय तंग हिंके बिनि नुखुंलाय बरो थांका बिनि नुखुंलाय सबो सालका अमाहायके बिनि बासा खरक नै तंगो बिनि नुखुंगो बिनि आरो बिनि बुरि तंगो ताबुक बिनि बुरि बासानो सबो सारकसिना हिनै बता मुक्ति कालाय कालायै जिनि लुकुरनि थानि जुबासु सानो जिनि MLA सानो बो रिक्वेस्ट खायका बनो क्या फाइनाय फाइ जानानि बागै अबनो ताखुग्रक बुखुग्रक नक जतो जिनि ताखुगनि बुखुक्तै खाना माकाना आसुक जुबासु काबै काबै खाना मानि सानमानि हिंकै ताबो फाइदि जों जतो मिलि जालायै बनो ताखुगनो जों जुबासु खायलायै बिनि आगिनि पूर्बिनि हायके गाम लामा गदै बनो तयफायमनो बिनि मकलनो गाम खायदि खायमनो जों ताबुक साइतकलायना नांनाय जतो खायलाय ना नांनाय no kya saja baso bida jago ani chalabo ta ayung tong na jaka bose jurung na bose arge nai ang ta buri sa borok tama borok basane charisi nai boni tak to bor khaisi nai ani nukhungo mungthasi kre ja lukurok nong no kya saja bida jago MLA no bo kya saja bida jago bono bo kya phainai phai jadi kya ang lai hal behal kre jaka buri sa borok jubo jur maya ba je maya basane cha jasi nai chala no nai jaksi nai ani hal behal lai ayung jaka MLA bo kya sar MLA bo kya nai phai jadi ani deho ani nukhung lai ayung jaka ani kokhaya suksi kya chuba khaija jadi kya ani chala bo ayung kha bose jurung nai bose age nai nukhungni subalai tibrini bakhak toy sar MLA no kya nai phai nani bakhak khaidi nai kya phung paja jadi ani lai nukhung mai na ayung kha kya nai phai jagadi julai buthumni darak toy ain neng sasidi oमफ्राय last obono nini bumung eba nini sinimung kisa sakang ka hamnai Sono babu tipura para khai Barindra para omo bobisini bobisi khobja mane panchayat phile पंचायत की सर बोले gaswa थाना मुनु anam तोसिबो मुनु तोसिबो मुनु ngai nung tak hasteni khaganang maya ganang lukurongoro subasu nang japhile no नang जागा mane रखबना बागाय sakham gorjago thangnani गरे बाय थांनो बागाय jate hamya pung omo hamya pung thainai jana hamya pung thainai na musuk phile थाने मुजो बोले माय जाजबो gam hamya doctor ni khoktoi khana na musuk phile गाम्बा हायाबा थांगा बाखा बे काइन ना मुजो बोले रंग बुझे के मासे मागाय